In previous video, you have learned about the physical properties of haloalkanes. Now in this video, we are going to learn about the chemical properties of haloalkanes. Chemical properties of haloalkanes are in different categories. First one is nucleophilic substitution reaction. This is also known as replacement reaction. Second one is elimination reaction. And third one is reaction with metals. I am discuss nucleophilic substitution reaction. Before explaining the nucleophilic substitution reaction, I will discuss about the nature of CX bond. In haloalkanes, halogen atom is more electronegative than carbon. So it becomes partially negative charge and carbon becomes positive charge. Why haloalkanes are generally more reactive towards nucleophilic substitution reaction? तो इसको explain करने से पहले मैं recall कराना चाहती हूँ what is nucleophiles. आपने क्लास 11th में चैप्टर नंबर 12 में 2 टाइप्स ऑफ अटैकिंग रिएजेंट्स पढ़े थे, जिनमें एक था न्यूक्लियोफाइल्स और सेकंड वन था आपका इलेक्ट्रोफाइल. न्यूक्लियोफाइल्स जो होते हैं वो इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज होते हैं. इट मींस इनके पास इलेक्ट्रॉन की मैक्सिमम क्वांटिटी प्रेजेंट होती है. इट मींस न्यूक्लियोफाइल किसी भी एक ऐसे सेंटर पे अटैक करता है जो या तो पॉजिटिव चार्ज हो, जिसको वो इलेक्ट्रॉन देके उसे न्यूट्रल कर सके, और या फिर इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट मॉलिक्यूल्स के ऊपर अटैक करते हैं. सेम कंडीशन हेलोएल्केन्स के केस में भी होती है. जब ये न्यूक्लियोफाइल हेलोएल्केन्स मॉलिक्यूल्स के पास आता है तो इजीली, चूंकि न्यूक्लियोफाइल नेगेटिव चार्ज को कंटेन करता है, ये डायरेक्टली अटैक करता है पॉजिटिव चार्ज कार्बन पे और हेलोजन एटम को रिलीज करा देता है एंड डायरेक्टली पर्टिकुलर हेलोएल्केन्स के साथ यूज हो जाता है. इस तरीके से सारे एल्किल हैलाइड्स जो होते हैं न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के अकॉर्डिंग जो है सबसे ज्यादा रिएक्टिविटी को इंडिकेट करते हैं. नाउ द फर्स्ट रिएक्शन इज replacement by hydroxyl group. In this reaction, replacement by hydroxyl in this condition, aqueous solution of KOH or most silver oxide is used. When alkyl halide react with aqueous solution of potassium hydroxide, it gives alcohol and KX. I am taking one example of alkyl halide is CH3 CH2 Br react with aqueous solution of KOH. Potassium react with bromine to form KBr and it produce alcohol. Now, in presence of most silver oxide, alcohol is obtained. CH3 CH2OH and then silver react with iodine to form AgI. Now the second replacement reaction is replacement by alkoxy group. At that condition, ether are obtained. When alkyl halide react with alcoholic solution of sodium or potassium alkoxide, it gives ether. I am taking one example of alkyl halide CH3 CH2 Br, then CH2 CH3. Sodium react with bromine and it gives NaBr and form ether. It is as diethyl ether. So I repeat, when alkyl halide react with alcoholic solution of sodium or potassium alcohol oxide, ether is obtained. Now the next reaction is replacement by cyano group. At that condition, the alkyl cyanide is obtained. When alkyl halide react with alcoholic solution of potassium cyanide, it produces alkyl cyanide as a major product. I am taking one example, CH3 CH2 Br
react with alcoholic solution of potassium cyanide. Potassium react with bromine to form ethyl cyanide and KBr. KBr. Now, second replacement reaction is replacement by isocyanide group. At that condition, alcoholic silver cyanide is used. When alkyl halide react with alcoholic solution of silver cyanide, alkyl isocyanide is obtained. Silver react with X, it is formed alkyl isocyanide. I am taking one example. CH3 CH2I react with AgCN, silver cyanide, alcoholic solution of silver cyanide. Ag react with I to form AgI and produce CH3 CH2 and C. It means ethyl isocyanide. Now I am open the structure. CH3 CH2N coordinate bond double bond C. It is ethyl isocyanide. दोनों ही केसेस हमने लर्न किए. इसके पहले मैंने बताया था इन केस ऑफ एल्कोहलिक पोटेशियम साइनाइड एल्किल साइनाइड इज द मेजर प्रोडक्ट. In case of alcoholic silver cyanide, alkyl isocyanide is the major product. यहाँ पे एक important question board examination के according arise होता है, वो ये है कि when alkyl halide react with alcoholic solution of KCN, alkyl cyanide is a major product. But in case of alcoholic solution of AgCN, alkyl isocyanide is a major product. यहाँ पे रीजन ये है इसका कि KCN में जो है वो पोटेशियम और साइनाइड के बीच में टोटली बॉन्ड जो होता है वो आयनिक होता है और ये प्रोड्यूस करता है साइनाइड आयन को. इस साइनाइड आयन में कार्बन एज वेल एज द नाइट्रोजन बोथ द एटम्स आर कैपेबल टू डोनेट द इलेक्ट्रॉन. सो इन केस ऑफ एल्कोहलिक KCN, alkyl cyanide is the major product. But in case of AgCN, the bond between the silver and CN is totally covalent in nature. So only nitrogen atom is capable to donate electron. I repeat, when alkyl halide react with alcoholic solution of potassium cyanide, it gives alkyl cyanide. But in case of alcoholic solution of silver cyanide, alkyl isocyanide is obtained. In next video, I will discuss about the many other categories of nucleophilic substitution reaction. Thank you.